Дьэ ити кэпсээммин хаҕылыыбын, билигин дьэ Ньурба Хаҥаластарын кэпсиэҕим. Бу хантан маннык сиһилии билэҕэ диир буоллаххытына ити биһи хата хайатыгар элбэхтик сылдьыбыппыт, онно аар саарын дүҥүрдүүр этэ. Дьэ ол дүҥүрдүүр кэмигэр хас да киһини барытын көрөр этэ. Ону ити барытын холбоон, тараан, бэйэм көрүүлэрбин холбоон инник түмүккэ кэлбиппит уонна былыкка көрдөрөллөр этэ. Биирдэ хата хайатыгар айаннаан иһэн элбэх буолан баран истэхпитинэ былыкка Бастаан Мөҥүрүү бухатыыр көстүбүтэ, ону дьэ быһараазы Мөҥүрүү турар киһини көрөммүт биһи бастаан били оҕус дии саныыр этибит, онтубут киһи эбит. Онтон көстүбүтэ тыылаах киһи устан иһэр, кэннигэр кыыс олорор уонна кыра хаастаах этэ. Ону буолла биһи бу эрдэ дүҥүргэ көрбүппүт, бу Ньурбачаан историятын барытын ол иһин Ньурбачаан диэн бары хаһыытаа түспүттэрэ. Онтон дьэ бу Ньурбачаан ити маска кылгыйан бараннар икки удаҕан биир ойуун кыыр олороллор этэ. Ону былыкка олох чуолкайдык көрдөрбүттэрэ. Киһи хайдах да бутуйбат гына. Дьэ билигин мин бу Моҕой баай туһунан кэпсиибин. Бу Хаҥалас оҕонньоро, Алтай оҕонньоро. Тыһыынча сыллааҕыта Саха иһигэр көһөн кэлбит. Оҕуруол таайга кураан буолбутугар били улахан биистэр кыралар үтүөйэн барбыттар, онно дьэ Омоҕой баай ойуунун көрүүлэн диэбит. Ойуун кыыран баран үрдүк үрүҥ айылга тахсан ханна көһөбүт диэбитигэр Өлүөнэ эбэҕэ үс хочо баар, онно баран олохсуйуҥ диэн ортоку хочоҕо соҕуруу хайа аттыгар үс харыйа диэн ытык сири иччитэ ыҥырар диэн ойуун эппит. Бу үс харыйа диэн ити хатас сирэ хатастар былыргы ыһыахтыыр иһирдэрэ. Иннигэнэн дьэ оҕонньор бэлэмнэнэн барбыт. Хайдах бэлэмнэнэрий? Былыргы киһин олох атын кини били кыргыттарын ойох биэрбэт. Хас да мунньубут. Тоҕо диэтэххэ былыр били атын омугу сирдиир бобуулаах. Сирдээтэххинэ бэйэҥ дьонуҥ өлөрөн кэбиһэллэр. Атын дьону аҕаллыҥ диэн. Ол иһин дьэ кини бу Тоҥустары көрсөн баран бу кыыстарынан мончуктуур эбит. Эн биһиэхэ күтүөт буол уонна бу кыыһы босхо биэрэбит, онно биһиэхэ сирдээн биэрдэ. Биллэн турар, былыр дьадаҥы киһи ойоҕо суох буолар, баайдар тоҕустуу ойохтоохтор, били калым кыайан түлээммэт. Аны бу моҕой хаамай били кыраһыабай кыргыттарын бэлэмнээбит эбит. Инньэ сөбүлэһэллэр эбит. То былыр аҕа баһылык диэн кини эппитэ сокуон буоллаҕа дии. Инньэнэн дьэ кини бу маннык устан Енисей баһыттан Енисейинэн устан Нижнэй Тугулкаҕа тиийэр, бу Заполярье. Онтон сылгыларынан дьэ болуотун состорон, малын состорон Нижнэй Тугулканан үөһэ тахсан баран от тохтоон атырдьах ыйыгар оттуур. Оттоон ма кыстыыр, онтон хаас, онтон дьэ били сирдьит көмөтүнэн Бүлүүгэ быһа түһэр. Сити той хайанан үс көс баара суоҕа Тунгуска уонна Бүлүү карда. Дьонтон кини антах Бүлүүгэ тахсан баран дьэ аллараа устар, ол баран иһэн тимирдээх эри хатана булан онно олохсуйар. Былыргы саха куруук тимирдээх эргэ олохсуйар. Тоҕо били тимир оноҕоско сэриигэ наһаа баранар. Онно хас да олорон баран дьонно ити сорох дьоно хаалаллар, Хаҥаластар үөскүүллэр, бастакы иккис Хаҥалас уонна ити Малдьаҕар. Онтон ыйааҕын толорон кини бу Өлүөнэ эбэҕэ түһэр уонна эмиэ болуотунан үөһэ таххар. Ол гынан баран бу оччолорго Эҥсиэлигэ, Эркээнигэ, Туймаадаҕа тоҥустар олороллор. Кини тута сэриилэспэт, били тимир аҕыйах, ол иһин болуотунан өксөйөн үөһэ таххан Буотаманы булар. Барытын били тимир көрдүү сылдьар. Буотамаҕа тимир булан баран дьэ кини ити бугунньуктаахха олохсуйар. Ол иһин бугунньуктаах оҕуруо ити Сата диэн. Ити Сата оҕонньоро Омоҕой баай аата. Дьонтон Буотаматтан тимир бөҕөтүн уһааран, куйах бөҕөтүн оҥостон, сэп-сэрии сэбиргэл оҥостон дьэ биирдэ сэриилээн барар бу үс хочону. Былыр да дьоно наһаа өйдөөхтөр турдулар даҕаны бу киинэ курдук сэриилэһэ барбаттар. Бастаан барытын дьэти оҥостоллор олох сүрдээх үчүгэйдик. Туону былыр били омоҕойдоох наһаа нук хаан тохпокко били ону оһунан ыталлар эбит боотурдары тииккэ, маска. Ону бу боотурдар тоҥуста көрдөхтөрүнэ тимир оноҕос буоллаҕына баран хаалаллар эбит, тыас хомуналлар эбит. Кинилэр кинилэр били барыта муос эбит оноҕосторо. Дьон да кэлэн бу кини үс хочону босхолоон манна олохсуйар Туймаадаҕа. Онно киниэхэ дьэ били Эллэй Боотур тиийэн кэлэр. Мин бу Эллэй Боотуру кэпсээппин, бу туһунан үһүйээн арыы хойукку буолан сүрдээх элбэх. Ити бу Моҕой баайбыт бу Хаҥалас оҕонньор ити Алтай оҕонньоро. Кини бастаан Ньурбанан кэлбит. Уонна бу диэн эттэххэ былыр көһүү барыта. Хотунан барар. Заполярьенан. Тоҕо диэххэ бу соҕуруу дьон наһаа элбэх. Эн быстан баран айаннаан истэххинэ аҕыйах көс барыаҥ суоҕа, 10-20 көс барыаҥ суоҕа, эйигин атын биис ылан кырган кэбиһиэ. Дьахталлар куут оҥостуохтара. Ол иһин дьэ бу айылҕа анаан-минээн айан ити Оп Енисей, Өлүөнэ Индигиир, Дьааҥы, Халыма бары соҕурууттан хоту усталлар. Ити бу быстыбыт биистэр быыһанныннар диэн. Ханным көһөр гыннаххына болуотунан уста тураҕын, хоту диэки уонна Заполярье тиийэн бараҥҥын төһө баҕарар, хайа баҕарар диэки көһөн барыаххын сөп. Ити Алясканан тахсыбыт Америка индеецтэрэ былыр эмиэ ити барыта Заполярьены айаннаабыт дьоннор. Онно били киһи аҕыйах эн 100, 200, 300 киһилээх буоллаххына олох куттаммакка айанныыгын. Ол кэнниттэн дьэ өрүһү булан бараҥын төһө баҕар үөһэ тахсан олохсуйаҕын.